เสร็จแล้วก็ในเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 9 นาฬิกากว่าๆ ก็เป็นพิธีเททอง อ้าว ป้อแก้ว สันติสุข ของเล่นป้อแก้วมาแล้ว หรือว่า Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni piṇḍapātāni paccayadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ. Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni paccayadānāni sapari